Nini mung kuma sadi? Ai mung khe Niren. Niren. Hingke nini para khe? Nidram Bari. Nidram Bari. Hingke nini nukhung twi sachwng saknari di. Ma nini nukhung ba khe kwrwi ba chwng ba ano yago wng chabo maya khe. Khe bini lanma pho lamaya khe jotro bala khe kwrwi lai tongmo ba. Hingke ano ma tong ha khe blung tharoni saji chao ma chaha. Mana ha hingke ano ma tong ha khe trek ma mani samung maya khe sa sa nuk rok no ma tong ha. Khe tei bini jajira thangmo thangmaya khe mairok bo kwrwi khe ba. Hingke nang tini o mai chole hot tong se ne? Mai kwrwi, tau sajan se kwrwi tong kho. Naidi, takhuk rok, bini nukhungo bo thaiplung sungwi se brang tini o, bo thaiplung sungwi se bawi chalai jao. Kuno gas tes rok pho kwrwi ne? Ma kwrwi, maya. Naidi, bini nukhungo akhe se chole tong jao. Obo nugo naidi. Doka hai se kwrwi bini nugo. Aswkni obosta. Doka hai kwrwi jak, bakhe se tongo. Kuno sorkar pho nuk pho maya. Bo sorkar pho nuk maya ne? Maya, tei mai phini. Naidi, emon obosta khe tongo. Tei phaina phai phinai. Machaya mane pho sa ya ne? Gona pho kwrwi, machaya pho sa, ma pho sa ya, iya khe mero serba, hi sa mano, serba pho khe sebri aje se na bono, basi nang, basi nang, bo mo hai, hi, hi te moron. Khe bo abo pho dogai thang lama cha bo pho. Akhe bo chini, bo chwng chanmai pho kisa kisa bo se be aje rok ba. Nokha ntok bo sani cha ano. Si cha pho hwnkhe ba khe pai phi thana khe khe to bo tebo ka thai bo no to phai aidri. Ajang bai thang khao tai khao sung cha bon ma tong ha. Naidi, thai bo no se khao tai oro param bro ni tara bo gona kroi. Mang pai bekhen pai tong, akhe chini para phung pai tong ba bi ara tren brang ni tar no dol ching bo brang no sa khari ya ma sa ya khe. Akhe kroi bo sa ya cha ma cha ya manu ya khe bo thansa phunai kroi khe ba. Chwng ma sak tham. Ma sak tham. Ration card pho kroi ni nini. Hwnkhe chamung nung bo ta nini. Naidi. Chwng to keha Tipra Mothani wngye tok para para berai nai mse, jara chini borok machaya manuya wng tongwi ma rokno phaiwi nai phaijam se, malai phai mse, kuno nangno ri man bo phaiya, ri maya phano chwng bodin khe video camera khe khe haste haphangni jara media tongnai o pusa rinai, haste haphangni media tongnai rok bono nukya chini haste haphango chini kok bo primung no jang jang ni joto ni khunji o kainwi man bo se chwng phaio. Nani machaya manuya dukho birma nang tongmo nang bai kokma salaini himse, chwng wngkha keha Tipra Motha raja ni Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ni twi phang bai se chwng phai nai phaio. Ya. Je nang tawan jora phaiya chwng, 22 tarik mai, May 22 tarik mai lockdown wngja tawan jora o 14, 15, 16 ka tha chwng mairung 10 kg sai jokhe manja o ration o. Tere moha pho manya, abo, card o bo mung kwnwi chok, bo amung, chingkre ro amung, bo aini bihi, hwnkhe aphik ma tungjao. Chwng joma ma sabriya, 10 kg manja, aboni pore moha pho manya. Swkang waiha sai jo manja ha, mairung sebrwi twi, hwnkhe alu seha, thawa jeha, dailo, sapan rok khe sa manja ha, aboni khe manja ya. Tawan jora o samung bo mai thau ya, chwng wa tai cha tongjago, dinir din kas khe cha tongjago. Er pore o bphang bo sasni rajago. Ma abo bo mua pho kas kormo bo bondo wngkha tha. Khe ba amoni pata sa sa la mai ma cha ja tongo bo. Pata bo thang la ja mai ya, gari gura bondo. Thang khe, bazar ka mai ya, bini dura duri bo pai tong ma o. Abo bini khua kuni sao bai no krijai thang ja mai ya, tawan jora chamung mo onek khe kosto wng tongo na khe. Ar khe se wngwi tongo, chini phoking sim le. Bodi khe chwng hukra jagra bo koyek jon neta rok marwi bo sasni bo hukra jagra param bo sanai ha. Sale sao brang saya bo se sio. Ar pho se tawan jora keha o chwngno, bodi khe khus khobor lajak ya. Are mi nang phaijak ni chwng, nang songjamo chwng the the ni sai khnai chwng bodi khe mano, khakchang ye tongmi onek khe kosto sung tong ha. Ar jase. Ni mung khe Devendra Reang, aini aki sak nai ke machani no pri. Para khe? Para khe Hakchu para. Hingkhe Hakchu bo ko. Kono, corona virus tinyo. Corona virus ni slai aini bo mchi manu ya cha ang thwina. Matang ero kot o. Hingkhe deri phaile em o hingkhe tre mung ni le ang maya, bo tre mung ni ma o no ha. Hingkhe le rang ma haya se bosi bosi to mi nui bo soka bo. Ero kot nung ya khe drau ya khe tongmo se. Ma cha pho ma cha ya, kam bo ma ya. Jang jang chwng le blung porbot no bro wng tongmi. Chwng le wa tayo bo tayo khe wa bu thak tha khe hajra bu thak tha khe chwng le ma chan ma chem ya khe o mairung sa mayu. Hwnkhe bo 25 kg ma mai tong bo o. Chwng le ma che che thwi phini a ta le corona virus le yak bu se. Hwnkhe chwng ma che ma se chwng khe ni nang tongmi. Ai le abo ma cha yang tha khe le. Bo bori se ma che khe ani thwi ne a. Sap kosto ba o. Rangma. Yapha mai mon khe khe mai po khe. Chwng poribar bangri bangri phiba. Ya jik noi noi jik thuk thang bang bithang ba. Borok no chwng rung digi ma tong a chwng nuk bai no ma tongo. Hwnkhe nini ration card rok le kma? Hwnkhe ration card khe Antodoi se. Antodoi no ne? Antodoi se 15-20 bochor thak ya. Hwnkhe nini je obo nukhungo le khruksi ka bro chanai le? Nukhungo khe pajona ka tongo. Pajona ka tongo ne? Nwng no kam Ayuk rok bai khe asto jona ka o, ayuk rok bai. Asto jona. Hwnkhe nwng asi asto jona? Sat jona, sat jona, ayuk rok bai. Sat jona? Ata first nini mung rok sumo sak nari gadi. Ontorai. Ontorai. Nan para nalak ma para hiya? Nidram. Nidram para. Ta o bo nani nukhung je asik chikcha khe nukmo. Je nang ta o je sara Bharat borso se corona virus twiye lockdown tongmo jora o. Nangni chamung nungmung dole hinkhe chalai tong, hinkhe tonglai tong. Bo je nang nuk chikcha khe nukmo, asik chikcha khe nukmo, watwi jora le watwi rok simo simo se wngkha ne. Hakhe watwi phai khe watwi phano nokso nai ne khe nokhong rok nai bo sasti. Nokhong hukhung kwrwi khe yan se yan chang kwrwi khe tong po chaya se tong sio. Hwnkhe? Te tang thang me ba ro ma tong ha. Hakhe bono kwrwi ba khe te bo pha chani bwsa mai ya kamai kasai bo mai thok ya khe ba salami amo khe se ma tong sio. Obo khe nini sai ne? He, jang phai re. Bagre ma. Nwng kok thai thani sak thani kadi. Oh, acha, bung kok phu sajamaya. Laphu lachi jao, emon kri phu kri ja. Chwng keha Tipra Motha ni bodima nukhung no nukya chwng. Betha khe bwkha dukho nang ha. Bwkha dukho nang phuk ma khe mani. Chwng mane chini yak o bo khomota bo kwrwi khe, chwng phaing bo kwrwi, sing bo kwrwi khe, rang puisa bo kwrwi khe, borok no rile chari maya, chari maya pho chwng bo chini kok di jara media nai tini rok no chwng phunuknai. Amo nai di, borok nukhung le jemon obosta, je bo obosta no naiye, keha pho bono le bwkha o mukdi klaiya, wngmano hinkhe masung kunu yan chini pho kwrwi kha, nai di, songcha nang gas test le mai mai? Maya. Gas pho maya ne? Hwnkhe, nini ration card le to tong? Kwrwi. Ration card pho kwrwi ne? Bwsa khe maksi hiyo? Mangnwi. Mangnwi. Nai di. Bang bono. Nidram para deng khamu bono? Nidram para. Nidram para. Bo Omorpur RD block laio. Nidram para hinma. Brang betha khe dukho se. Nai di.